Saat ku memandang bentangan cakrawala, bintang berkelip menyala, dan ku yakin kisahku telah terendam sebelum ku ada. dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Let's go, buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. BG Yesus Kristus mengasiho, ingat Yesus dan Ia mana di kono. akan terus masih bermaho Di bagasan Yesus, BG Yesus Kristus mengasiho, Ingat Yesus dan Ia mana di kono, akan terus masih murmaho di bagasan Yesus. bukan aku yang memilih
Maende mahita siya buku ende kemasapulan. Rimba hita jong-jong. Amin. Kukul mahamuna. Mari. Dani na to tani. Huriani Tuhatta, Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu di Hita Salutna. Kami para ladu AKBP Kebayoran Baru. Pasat tabe tu Hita Salutna amang inang dot na poso bulung. Nadong di bagas gerijaon songon inang amang inang dot na poso bulung na mandohoti ibadah live streaming isian bagas nabi. Horas madihita saluhutna. Horas. Taparadi marohatta lau masuk tu parminggota martangiang mahita di bagasan rohat tabi.
Amen. Tabuka ma parminggota, tapuji ma tuhata, marhite ende sian buku ende nomor 257 ayat sada dot ayat 2. Jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon dohatan di Tuhan Jehovah, manang ise nama melehon hamalyateon, ido na pasangap au, jala membayendalan, asa hupa tuduhon tu ibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata parguguna suatu dusan jala para siroha, hupaserep hami rohanami di jolom, hupangido hami tuho, sailehon asi ni roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhite-hite tondim, asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami, jala hutang yok kami hatam nabadiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue nadenggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 260 ayat 4. Tangiok hamuma patik ni debata imasian Yesaya 41 ayat 10. Unang homa biar ayaudo donganmu
unang biahaton ho ay audo debatam. Au margogoyhon ho, huhut mangurupi ho, huhut maniop ho, marhite-hite siamon ni hati gorakku. Ima sahatna, atong rap mangidugugu mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 167 ayat sada, huhut jongjong mahita. Tatopoti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak tiga hali hami roh tujolom. Huhiala hami rikot doa sini roham. Disalut hami halak perdosa. Alani ido umbahenahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najut-jut do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham hamatean ni akka perdosa, alai hamu bawoni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalusyon nami, marhite-hite pangulu nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagugoon niton di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjuho, asa pantun, tigor, jala daulat hami mar pangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Saya mulak maho tuau. Ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hundul mahamu.
Marende hitasian buku ende nomor 258 ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di Jakobus 2, mamuka sian ayat 5 saat roh di ayat 10 tolu. Tajahama marsorik-soring. Tangyok hamuma ali akadong aku na hinaholongan, da dipilit debata akan apogus di portibion, asa mamora nasida marhite-hite haporseaon, jala panean di harajaon, na pinar baga-bagana tu akka na holong roha di ibana. Alai dilai hamudo na pogosi, da akan namorai, nama pasuk-pasuk ko kamu, jala manarat-narat hamudo paruhuman. Da nasida do namangicahi goar na denggani, naong di goar hontuhamu. Sibahin na denggad duhamu, atong molo marguru tu surati, diulahol kamu pati kerajaan, haholongi dong kami songot dirin. Alai molo si idabohi hamu, namangulahon dosa do hamu disi. Gabe diuhumi patiki mahamu, songon pangalaosi. Ay aut sura diradoti jolma saluhut patiki, alai tinggang di nasada, nunga gabe parsala ibana di saluhutna. Ay ibana mandok, unang maho mangalakup. Laos ibana do mandok, unak ho mamunu. Asa molo so mangalakup ho, alai mamunu do, tong doho pangalaosi dipatik. Dinasa hata dohot ulam muna, ingot hamu ma, siuhumod dohamu, bahenon nipatik haluwawani. Ay uhum na so marasi ni roha ma, na tunaso mangulahon asin ni roha. Namunang do asin ni roha, maralohon uhum ido sahatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marende hitasian buku ende nomor 468 ayat sada uhut jongjong mahita. Tindakon ma haporseaot tai, songon na hina tindakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di dibata Jehovah, Ido ama paggugun na suatu dusan, nato mo palangit dohtano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di dibata Jehovah nasa sadai, iman at inubuhon ni si Maria,
na gabi-gabian siya tod di perbadia, adorang suabuan. Ido tuhata na tumaon na birni, di panguman si Salatus, na madatarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat kumanuatoru, na mulak mahulu di hari katuluhon, na manaik ke surgo, lauhud do di siyamu debata Jehovah, amanai pargogo na sa turusan. Isi mai bana pay mamulak sogot ke tanaon, manguhumi halak na mangulu doon na mate. Au porsea di ton di perbadia, Jalodok sada huria, huria hato panyala Kristen akan nabadia, dohot dosa, dohot yatai namando, mulak mangulu sogot daging di halak na mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Hundul mahamu. Tabigi matikting di uriatta. Tikting di Huriata, hari Minggu, tanggal 5 bulan September, tahun 2020 sada. Naparjolo, sadarion ima minggu 10 opat, dung triti tatis. Doho topik, firma tondim, undang tautan. Napa duahon, dakdanak nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 sada, di basa-basahon tuhata do sahalak dadanak bawa tu keluarga ni Amata, David Storus, Inata, Glenda, Aronti, Boru Napitepulu, sektor Satahi. Alamat Kampung Gunung, Residen D10 Sada, Jalan Gunung Indah Wima, Ciputat Timur, Tangerang Selatan. Saya di pasu-pasu tuhata, dakdanaki, rap dohot natorasna. Napa toluhon, par mingguon. Mamuka sadarion minggu tanggal 5 September 2020 sada, nunga tamulai parmunggota di gerejai. Merbahasa Batak pukul 8, bahasa Indonesia pukul 10, dohot bahasa Indonesia sore pukul 10 onom. WIB aka hatowon na hombar tusi bau mata jaha di tikting cetak. Napa opaton Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Sadarion minggu tanggal 5 September 2020 sada di Patupado pelepasan naik kelas tui anak kota sekolah minggu Horong Tolu. Nani hulon ni pendeta Verizon Rajoki Pasar Ibu, seksi remaja. Sadarion minggu tanggal 5 September 2020 sada, Imama Witok remaja, napa siahon. Tuyana kota horong remaja. Pinangido tu aka natoras, asa dohot memotivasi aka iana kota remaja. Lao mandohoti witakon, jadwal boima tajaha di titing cetak. Napa limahon Dewan Diakonia. Di hari Selasa tanggal 7 September 2020 sada, pukul 10 pitu WIB di Patupa Huriata do marhite Dewan Diakoniai, ima partangyangan mangido haha malum ni sahid siat Tuhani, tuk akar ruas namar sahid dohot keluarga marhite jum. Nani ulon ni inang pendeta, Bintang M. Siregar, napa onompon surat Epurus HKBP sadarion minggu tanggal 5 September 2021 hombar tu surat siat opui Epurus HKBP taringot tu bantuan korban bencana alam di Asahan, Labuhan, Batu, godang ni korban hira-hira 800 onopulu kakak, dung sidung jamita pasat pelean tujolo dohita bahen tupakta lau mangurupi nasida. Surat dohot aplikasi kires boima tajaha di warta cetak. Napa pituhon
HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Sabtu tanggal 10 Sada September 2020 Sada pukul 8.30 WIB satu pukul 16.45 WIB di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do acara diskusi nasional transformasi pendidikan HKBP membangun masyarakat yang bertumbuh dohot berbuah dalam karya. Ling boi ma tajaha di warta cetak. Napa waluhon. Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Hari Parbagason. Barlado dohot ruas ni huriata pasaton. Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tusude ruas ni huria. Na tubuh manang marbagas di tanggal 5 saat tu tanggal 10 Sada September. Saya tuhat tama nama masu-masu. Molotung adong ruas di huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ini di paboa ma tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Napa siahon akat titing naso di jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songoni mas sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manakon ni tujolo ni tuhata. Tapi gima secara virtual persembahan lagu sian paduan suara Serafim. Meskipun pencobaan melanda dirimu, ya
Marende mahitasian buku ende nomor 200 siapuluwalu ayat sada dohot ayat 2 uhut papungon pelehan kantong sada A sada B dohot 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran munadi bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huria nania sian ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita sudena mingguta sadarion imam minggu na pasaplopaton dung Trinitatis jakon hamuma barita nauli di mingguta sadarion nanienet sian panuri rangon ni Jesaya bidu na 45 ayat 4 sahatu ayat na pasapuluhon hujahama dihita tangi hokamuma hatan ni debata. Dogma tu akka parrohana tahuton, pirma to dimuna unak kamu mabiar, idama debata munai romat martubulhon dohot mamalocon. Rodo ibana tongon paluau kamu, buhaan nama disi mata ni halat nama pitung, jalan namar binege, bahenon na pinggol ni akka nanengel marhajingjang madisi halak napak pangsongon ursa jala mariaria dila ni halak nangungu ai marbuhal-buhal ma aka ai di halongonan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tau jala tano bakal-bakal gabe parmualan aek diinganan pangulonan ninaga nasai laun tubuh arung dohot tolong.
atong adong di huhut disi dalan balubung dot dalan nabolon natarguar dalan nabadia dang jadi mamulus yani halat naramun jalan nasida napunasa manang ise nama dalani gariakan na oto dang tagamon lilu dang adong di sisinga jalan naso tupa buluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma akan napinalua mardalan disi jadi mulak masugut halak akan napinalua ni Jahoba jala Maria rotu Sion jala halalas ni roha saliling-liling na di atas ulu nasida dapotan hilas dot las ni roha nasida alai ma purus ma anggo arsak dot hoi imanggo sahat nak uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus satu kata hima sadahata na disebut biar kamus bahasa Indonesia menyebut takut mengandung makna khawatir atau mungkin juga tertekan dot nahu bartusi jadi ada rasa gentar takut tertekan jala memang dung soluk jol dung bongot buangso itu bagasan dosa bongot jolma itu bagasan dosa manigor soluk do disi roha biar alai biar lao manutup hasalan laho pati koson diri manang laho manabudihon aka na sosuman na niula gabe dibain ma semacam pembelaan semacam ulaun lau menutupi akadongan sasitongna denggado adong biar alai molo didok sadahalak dang adong gua biari ninna mungkin kesadarannya nungamoru jala halak namadok saya madok dang hadong huboto biar itu mendekati abnormal ala boha ala memang rikot do biar di tonga-tonga ninguluta ikon mabiar do hita lau mangulahon naso suman ikon mabiar do hita lahu mangalako ikon mabiar do hita manakko dot lan nasing alai perlu do dihita biar ya alani molo nunga saya dong halak madok dang adong behu habiari dang mabiarau memang adong na perlu si pareson di sada halak na si songoni jadi alani akadongan holan madabu jolmai tu bagasan dosa pasti do selukma rasa takut manang habiarani alani akadongan godang do halak na macai dengan sengaja laho mangapus bogas nidongan na aka ulaun nidongan na misalnya terbentuk sada tim kerja di tonga-tonga di kantor manang dia ka ulaun nasing rap mangula aka ulaun narapak jala totu sahali adong do hasilna alai molo saya dong siat tonga-tonga ni halaki lau mangapus bogas nidongan na ahado tujuan na totu sahali naeng mabuat upan ya kadongan nae asa di ibana sudi ima naso adong biarna laho mangulahon naso suman ima na abnormal dibuat naso ugasan na itakon naso ikon sitakon dipangan naso si panganon na songonima di tonga-tonga di bangsota di tonga-tonga ni ngulu si ganupari buasa do bangso na kaya na mamora songon bangso tahun songon negara tahun gudang hapugusun gudang halak di bagasan hapugusun gudang halak bahkan adong na malnutrisi bahkan adong na maol lau
marubat melarung sahidna. Kenapa? Allah memang nunga mace gudang halak na mangaton dang mabiar ribana mangalang naso patut sial langonna. Ujungna orang di mana mah dibuat di haut na sosiauton na gudang mahalak na tidak dapat makan. Kemiskinan terjadi karena memang ada orang yang makan terlalu banyak. Yang tidak perlu dia makan, dimakan. Alania kadongan molo taida mata parwahon manguluta siganu pari. Mulai sian cete-hetehota nunga taboto mabiar sasitongna. Misalnya molo disuruh na tua-tuai hita lahu mangalap sesuatu di borngin nai. Apalagi molo mamulus kuburan. Bah tertangis doi ba. Buasa dang lau do peho. Mabiarau na buasa au kuburan di si. Kuburan niopung di si adonan. Bawa apalah kuburan. Dang pola buaya arung beguna di sini nak. Dang bereng-bereng peho sianon ninna. Molo dirasa hon di bana dirado tiamung na ibana siap pudi dang pola mabiar ibana adong keberaniannya. Songonima di tonga-tonga ninguluta macai godang dosa sitong na si habiarata. Ala itu tu lomodo rohani halak na gabi si habiaran. Ada orang yang suka yang ditakut menjadi orang yang sangat ditakuti. Lasdo rohani sada ama molo mabiar rohan mabiar inat tai dot akayana konnatu ibana. Alani molo roh ibana siat tonga-tonga ni ulona apalagi mungkin sian lapo tuak mabuk tersongon na pajago-jago mara mungkin dipagogo suarana las rohana molo mabiar ini sini bagasna mamereng ibana dungi saya dipadohi mahata naso patut manang di pasapaton ma aka naso perlusi si pasapatonon las rohana gabi orang yang ditakuti. Dia merasa hebat, merasa sangat luar biasa molo mabiar halak mamereng ibana. Apa yang go di hutan ami begu do sia biaran. Alani dunga mace gudang halak na lomor hana gabi begu. Iman apa tuduhon dang normal molo didok dang adong sia biaran. Dang normal molo lomor hana gabi sia biaran. Di hutan ami bebiat panoro do sia biaran songon na didok turpuk taun. Dang adong medisi aka binatang panoro. Bebiar halak ala tak molo pajupang dohot binatang panoro sotong disoro. Ali gudang do halak na lomoro hana gabisi sogoni. Huriani Tuhan Yesus Kristus ido tutu somal na do peamna. Molo nunga somal mangulahon ulaun na giduk. Molo nunga somal laho mangulahon ulaun na sopatut. Gabi dangadong bebiarna imana abnormal. Bahkan mungkin saat do itu tonga-tonga ni uria. Adong do halat na somal manakko di tonga-tonga ni uria. Jala dan pula persoalan di bani. Ngadang di boto be ila. Ima na abnormal. Manang adong do ina na lomoro hana molo amat taima biar tu ibana. Abnormal. Tidak normal itu. Tidak perlu kita menjadi sosok yang ditakuti di tengah-tengah rumah tangga nang di tonga-tonga ni ulaun siganupari. Ala itu tuh marsiha holo ngamma. Ala itu tuh mar si tugu-tugu ama jala marsi beta-betaan. Bahkan di tonga-tonga ni huriai. Dan perlu molo si habiarak kita. Dan perlu molo ikon parhata saut kita. Ikon hatak kuasa dinggan, ikon hatak kuna saut. Itu abnormal. Nah normal adalah takutlah kepada Tuhan. Dan takutlah menyakiti hati sesamamu. Songni manang bangson. Nah di turpuk tahun. Proto Jesaya.
Ima nama cuarahon manurirakon panogunuguon ni debatatu tonga-tonga ni bangsa Israel, bangsa Juda, dina mulai lama biar nasida mamereng dua kekuatan na muncul, ima Mesir dot Asyur. Nunga digonggomi, nunga diparhautoban nasida di tonga-tonga ni bangsa Mesir. Alai nunga berteriak nasida, mangangguk bobar nasida tu adopan di debata, ditogu debatado nasida bukas yan habuangani alai melalui proses yang cukup panjang. Ikon mardalan nasida, ikon olo nasida ditogu-togu debata, dituntun bukas yan habuangani mamulus halongonan. Jala dipartubol hod debatado. Akapar sorian, pangarupaon nabi nain ni bangsa Mesir, tu tonga-tonga ni bangsa Mesir sendiri. Ditugu, diiring-iring, dilehon bohal nasida, dipaujak tu tano habauron ni susudot situat ni lubai. Ala itu tu dukon wakit muse Asyur, gabe sada bangsa nasia biaran. Mabiar nasida, godoran nasida. Bersepakat nasida, naing berkoalisi. Asa boha, asa unang gabi romuse. Parhatubanon manang pangarupaon. Berikut marhite-hite Asyur. Ido asa dipasahat. Debatahatana tu bangsoon. Tu bangsa Juda nang tu hita saunari. Anggo de batadang lomo rohana sada pesian tonga-tonga ni akan porsiai, sada pesian akan nahinokop nai, sada pesian nahina holongan nai, gabe marpangu cadean tu portibion, gabe marpangu cadean tu tonga-tonga ni hasianganon, gabe mangulu di bagasan biar naso perlu. So terjadi dope pembuangan Babel anggo masa ni terpukon. Ale nunga disuri rakon. Ala boha nunga bobonosan bangsoi. Nunga di bagasan biar nasida. Orang yang hidup di dalam ketakutan. Takut kepada manusia. Mabiar mamereng senjata ni aka bangso nasing. Gabi loja nasida mangalului akasiluluan lahu membayar upeti semacam uang keamanan. Ale yang go diahatan di debata madok. Una ko mabiar ayau do marporang umokop hamu. Dan nunga ditobuso. Dan nunga dibayar debata tano bakal-bakal. Gabe habauron ni susu dot situat ni loba. Dan nunga dibayar halongonan. Gabe batang aik nauli nadinggan. Utuh-utuh peho. Alani akadongan. Laho madalani nguluon. Unang marpangu cadia beho tu pikiranmu. Udang marpangu cadia ko tu sia-sia ni hasianganon alai. Marpangu cadia maho. Tu asidot holong ni rohani debata. Mabiar maho mangulaon na sopatut. Mabiar maho mabain acit rohani donganmu. Mabiar maho mangalaosi hatani debata. Itu na perlu. Alani molo tung roa ka odam-odam. Molo tung roa ka ragam ni tekanan di tonga-tonga ni ngulu. Sadarion hata ni debata mandok pirma todim unang tahuton. Di partikiat na sonari. Guacay gudang akahitaon na di bagasan abiaran. Na di bagasan biar na macay luar biasa. Macay gudang aka jolma na disisik di tanon di bagasan biar sonari ala ni pangodam ni COVID-10 siyaon. Pola gudang aguan hosa, pola gudang na marsahid, pola gudang na gabe. Mago padaraman na ala ni pengurangan tenaga kerja. Marsak
alaikon marsirang sian akan nahina holongan na. Akadongan boto hamu maon dina ditogu-togu ditobus de batabang soi. Dina mangangguk bobar bang soi sian halong sian parhato badan misi rodo ibana lahu manogu patu pahon haluaoni ibana sadiri do Roma patu pahon haluaoni alani ditogu nasida melampaui perjalanan halongonani jala di bagasan perdalanan halongonani pe kurang do bangsoi nah di bagasan pergumulan pola gudang nasida marungut-hungut tu si Musa mana Musa aek Musa buasa songonon ditugu-tugu ho hami asa gabi awas uasa kami gabi malehami las gudang do nang namate di bagasan perdalanan ni ala itu tuh diparmahani de batado toddi nasida diparmahani de batado bangso nasida songonido nang mangadopi galubang ni odam ni COVID-19 si saunarion ida hamuma ibana natongon ro ibana naung ro patu paon haluaon hasesan ni dosa ima Yesus Kristus ibana sonari tongon ro dia sudah datang dan dia sedang ada di tengah-tengah kita menuntun memimpin kita untuk melewati perjalanan kehidupan nama cai maul sonari ibana naung ro di bagasan gor ni Yesus Kristus patu paon haluaon dot hasesan ni dosa laos ibana don waing natongon rap dohotho rap dohotau rap dohot sude akan apursiai mandongani marmudu-mudu manugu-nugu hita mamulus pardalanan ninguluon di nama cai godang hita di bagasan rohabiar ketakutan alani pangodam ni bodil sapulusiaon alani gonjang ganjing politik di tengah-tengah ni negara bahkan di secara global molotaida di suara ni tik-ting tanakin rodo parmahanion sian opui sian ulun ni huriat tanamandok asarap hita pasada tangan laho manupahi dongata natongon di bagasan hasusaan di sido nang tuhatan waeng mandapoli rohana sida asa unang gabi bongot tu pangujunan di sipata di luas debatado ro nama sai di tonga-tonga ningoluta alai dakya di pasobu nani haholongan nai itu asa didok pirmatodim mereka akadongatan waeng membutuhkan pangurupion di hita alani dungsil pujal mitaon molotung nasi dan waing na di bagasan hasusan hona mara manang bencana dang namandok gumodang dosa nasi dasian dosata manang namandok lam ubadia kita sian nasida alai naing mangida do marparbui do holongi di bagasan dirita marparbui do barita naulii saat di tonga-tongata alania kadongan unang mabiar ho lahu manupahi akan naulina dinggan sadarion jauh-jauh ni tu hatai naing pakeon na ho gabi habauron ni pasu-pasu asa di boto nasida dang ditinggal hon debatana sida dang tadi konon ni debatana sida didongani do diapuli do aya dong ho haha anggina ibotona nalo mangurupi manang yakon uhud pasahaton parabue pir di tengah-tengah nasida huriani Tuhan Yesus Kristus moltung taidan waeng nang gereja tahun huriat tahun
Ida hamu manunga jongjong aka uhir ni surat Batak nama cai uli. Ha pasu ni di bata tu bangso Batak. Ima dilean de batado budaya di hita. Dileon do gorga Batak di hita. Nalau pasadahon hita di bagasan sada rasa. Di bagasan holong na macai tutu macai gomos na nirahutan holong nasihat tuhatai. Buasa pola dongon tadok mamoliate tu seksi dekorasi tu panitia nasai toktong mamikirhon naulina dengan lau pasunggulhon tu tonga-tongata sian bona pasogit do na jolo aka stakeholder ni tonga-tonga ni huriat tahun pangarato na rosian bona pasogit dang mardia dia mangasahon hapor siaon sian tuhatai mangasahon jurbari dang nago dang hamoraon borhat sian boda pasogit alai moliate ma barparbuwi do gudang do akayana kotan waeng nagabe marsikola do dengan maju marpadaraman dipasunggulhon ornamen-ornamenon tuhita nang hita asa tong taha holongi aka tradisi nauli na denggan dinanaeng mamuka ka ulaun-ulaun na denggan di tonga-tonga ni budaya tanah jolo di bona pasogit na jolo dinanaeng lau marsuan jolo martangiang do di tonga-tonga ni huria laos iutusi dung ditanyakon aka ulau ni di loas debata marparbue dijujui ma gotil ma anaha gotil ma buru hasian otik sosadia pasahat mai pilihanmu gabi bohal di tonga-tonga ni bagas joro nunga mulai betanda terdana jalan nunga di tapu bangso Batak jalan nunga tatapu akan naulina dengan ganu bulan do hita di luas de bata ganu pangari bahkan di luas de bata hita manapu sian akan nataula dauli maniana kamang molo idau tahun aka gurga ni bata tahun sunggul mahita di siete hota sunggul mahita nang di situasi di bona paso kita olo tahe laos sunggul mahita nang godang do hapeta jalo aka daulina denggan tatanyakon mah asa mardalan ulau tondot denggan tatanyakon manang panitia asa sehat nasida lahu patu pahun ulau ni alani unang mabiar ho pirma todip itak ni nadong na pinasahat ni debatan ni jalomido topik homu otik nalau gabi pilihan gabi si pakyon di tonga-tonga ni uriai alani unang las roham molo gabi si habiarak ko unang las roham unang bangga ho molo gabi sosok yang ditakuti alelas maroham molo gabi hala nani haholongako di halomoan jala tau tiruon di tonga-tonga ni huria di rumah tangga nang dingolu si ganupari ibana naung mau dobus bangsoi laos ibana do nama dobus hita marhite Jesus Kristus jala ibana tongon waeng patu pahon haluoni marhite tondi parbadia ditogu-togu hita mamulus partikian nama olon ingot hamu maoldo di hilala bangsa Israel ujui mamulus parhorsihan mar dalam pat nasida akan namanahan satu ujungna namangihuton panugun-nugun di bata saat mah tu na tutano na pinarbaganay alani anggosonari di hita
namanahan di aka pardalananon. Naulu mangihutton aka aturan-aturan nadinggan. Pakai masker, rajin cuci tangan, jaga kebersihan. Ya, yang sudah terlalu tua, na adong penyakit simpanan, aka komorbid inina istilahna, unang pola jo bukas ya tunga-tunga ni bagas. Ya, moloro jojo vaksin, rohita asa divaksin. Songonido pardalanan ni bangsoi ujui. Ditogu-togu nasida. Molo roman nasian banua gijangi buat ma itak ni sahali mangarko. Ay marsugut leonok kudope museina. Alay saya dong dona hadoruson, saya dong dona mokus, mabiar dang mangan, mabiar dang dapotan, mabiar tu arisogut. Ini buat saya gudang-gudang nak. HP las busuk. Idora na tading di par horsihani. Naso olo tuduk tu lomoni rohani tu hata. Alani molo tung tahu takko. Molo tung mabiar honwaing. Hata ni debata mangapuli ho, hata ni debata manosoi ho, mandok pirma todim, udang tahutan, audo namano buso. Audo namano gihon bangsoi bukasian abuangani. Audo nang mano buso, bukasian parhato banon ni sibolisi, bukasian haholomoni. Nunga hutobus homar hite-hite mudarru. Ido didok Tuhan Yesus tu ita. Jala aul matongon waing rap dohot ho. Mar hite-hite tondi parbadiai. Manogu-nogu ho. Giliran kita. Olo doho tugu-tugon ni Tuhatai. Ido. Endeta pit nomor, tolong dulu nomor 750 tolu ayat tolu. Ini akan sangat baik lau mangurupi hita mangatusi turpuk tahun. Di pardalanan Yesus do di joloku 753. Tolong. Ya. Ya. Loku mengirangan manobusa Pardalan raponmu, takas panubuonmu diiringi kodolan kaki sahat rodi ujung di pardalaku togu maaf jorok tulang. sahat rodi ujung nila kaki tugu maau jonok tulabung dang pola mabiar beho boto mai Jesus no di jolom di pardalanan ni ngolum alani susosoi hamima husapa hamima tongon hamu aka damang dainang na tongon di bagasan parsahitan nuai hacip dilala hamu unang mabiar ho. Pirma todim.
Ibana na palua hokosia dosa. Ibana tongon nuaing patu paon haluan don hasesan di dosai. Rap doh todo ibana nuaing marhite-hite tondi parbadiai. Alani pirma todim amang situa bicar marpau. Nyonya Samora Simanjuntak Silitonga. Rita Lumban Raja Simanjuntak. David Sinaga. Amang birong tambunan dot inang birong tambunan boru pardede. Will Pritz BP Hutagalung. Pirma todim. Unang tahu takko. Pagomos tangyangmu. Pagomos pakirimanmu tu dopak pandang situ jomi. Ima sambulo ni toditai. Ibana na paluoko. Ibana tongon nuaing. Patu pahon haluo ni. Rap dohoto. Togu-tugun na doho. Mamulus galumbang na maoli. Inang opung Rusmina na 70 baru tampu bulun. Siti Asmin si Manung Kalit baru si Topul. Sondang Hutahayan baru Pangaribuan. Purnama Siahan baru si Manjuntak. Frida Panggabean baru si Tompul. Nyonya Nainggolan baru Simbolon. Nilam Tobing boru Batubara. Nyonya si Morangkir Lumban Tobing. Desi si Hombing Lumban Raja. Margaret si Torus boru si Laban. Johnson Huta Barat. Immanuel Siregar. Situa J si Matupang. Epa Panjaitan boru Pakpahan. Pirma todim. Tuhani mandongani ho. Unang mabiar ho. Molo tu ngacid pangayom munwaing hatahon. Dok tu ibana. Tuhan acit wilala tangi honon nadoho ai di lambung mudo ibana marhite-hite todim tondinai manogu-nogu ho tongon nuang mandap poli ate-atemi asa unang mago hapor siamu alani dokon matu ibana Tuhan di sodoau saya edehon dulu maau oh Tuhan. Saya dokon dulu mau oh Tuhan. Togu-togu au marhite-hite todimi. Hatani di bata mandok pirma todim. Hidup pasaton nami nang tua kayanak kon nami natongon memulai tahun ajaran baru. Akana di SD, SMP, SMA tarlu mobi dihamu na anak kon nami boru nami yang akan mengikuti perkuliahan. Namunang kuliah atau yang sedang dalam kuliah. Berjuang anak-anak kami. Jangan takut dan jangan khawatir, Tuhan ada bersama dengan engkau. Yesus yang mengampuni engkau. Yesus yang menebus engkau dari dosa. Dia juga sekarang ada bersama denganmu. Dengan rohnya yang kudus menuntunmu. Bagi yang sedang juga mengikuti perkuliahan harus jauh. Di luar dari negara kita ini. Beberapa yang kami catat. Ada Abraham Manurung. Ada Joel Sitanggang. Ada Deborah Lubis. Ada Yvonne yang akan berangkat. Dan yang lain. Unang mabiar ho. Jangan takut. Kalau engkau terpisah dari orang tua bahkan dari negaramu. Ya. Debata mandungani ho. Tuhan Yesus ada bersama dengan. Kalian tidak bisa kami sebut satu persatu namanya. Tetapi dalam doa-doa kami, anak-anak kami selalu bangga kepadamu. Berjuanglah. Jadilah duta-duta Kristus yang baik. Menangkan pertarungan. Karena apa? Tuhan ada bersama denganmu. Biarlah kuasa Roh Kudus menyertai engkau. Atong sudi ruas ni huriananya asian ni Tuhan Yesus. Mabiar maho mangulahon na sopatut. Mabiar maho maben acit rohani dongan. Mabiar maho mangalaosi hata ni debata. Alai unang mabiar ho maka tidak kun Kristus ini. Unang mabiar ho, birma todip, madalani nguluon. Kamu tidak pernah sendirian. Karena Kristus ada bersama denganmu. Dengan tuntunan
Roh Kudus. Amin. Hupuji hupasangap kami mawali Tuhan. Dia sini roham nama dongan nama remahanihan. Ali Tuhan. Hatam mandok pirma todim unang mabia. Sadarion hupar hatu Tuhami. Molo saya hudok kami dan ngadong biar nami patuduhon jol mana so normal do kami di sini. Na dikuasai akan asing. Alani molo tung ngadong sihabiaran nami. Tuhan ikon mabiar ubiar do kami mida di bata asa mida nasa nadok. Alani ajari kami. Asa unang mabiar kami makatahon nasi tong. Asa unang mabiar kami pasau ton lomon roham. Ale mabiar mahami. Laho mbaen naso suman. Di tonga-tonga ni ngolu nami nang di tonga-tonga ni huriamo. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam dia kaulan nama ragami. Dongani tugu-tugu nasida. Ali Tuhan. Huboto kami dengan nami nadong diasahan. Tongon di bagasan hasusaan nasida. Ara ropa nosak ni namasa. Dan namandok ubadia kami. Sian nasida. Molotung kami. Dang manaon nasi songoni. Manang pardosa nagudang manasida. Kami dang. Dang yali Tuhan. Alai nuaing molotung sahat baritai di kami. Nagabi sunggul-sunggul do di kami. Asa ingot kami. Laho martangiang mandok moliate tuho di pangaramotiomu di kami. Laos ingot kami. Na di luas sodo kami. Gabi habaoran ni. Pasu-pasu nasian ho. Ajari kami Tuhan. Asa sian las ni roha. Buinian patu pahon nami dalan nami mandok pir matodi dinasida sikat ni parbue pir pasaton nami mayali Tuhan alani manang di dia pe hamin waing na terhubung dot kami di parmingguanon na ditongani huriaon manang natongon ditongani bagas nabi. Aleton di parbadia tugu-tugu aganup kami. Asyan lasni roha. Patu paun nami, dalan nami. Pasahaton parbui napir. Di akadongan nami. Natongon di bagasan hasusan. Jala usak kapi kami ali Tuhan. Laho. Patu paun pesta gotilon. Dinanaung ditugu-tugu kami mangulak kaulan siganu pari di luas majari akan nanulat akan nami di luas kami manapus yan akan nanulan nami jala diajari kami asalas rohanami manopik nopiki otik pasaton nami gabi pilihan di tonga-tonga ni huriam marhiti pesta gotilon nanaing patupon nami saya pasaut di hobar tulomon ni roham parsahalai pargogoi dongan nami panitia nahu pajongjok kami lau mangulok kami di ulau ni. Tabai bisuk gogodot hahi pason. Tabai paso-paso di sudah ruas di huriamon manang di dia nasida maringanan dang dia kaulonna. Akan amar sahid. Sahid toktong dongani nasida. Anak kon nami natongon marsikola. Lehon hapistaran bisuk nang dinasida. Anak kon nami na ikon sirang sian hami alani parsikolaon na manang ulon na diluat si hadawan tugu-tugu nasida Tuhan unang tahutan nasida udang mabiar nasida asima roham persea hami tuho naramotamu doi anak dot boru nami ali Yesus macai gudang nanaing pasaton nami tuho kuboto kami narikot di ngulu nami nang di huriam rarido sudi di julum pasahat matu habi obar tulomoni roham asi roham sesa dosa nami nagudangi amin.
marindi mahita, akadongan khobar tu jojo ni uluan ni huriata, patu pautama nang pasahaton pilihan ima lahu mangurupi akadongata. Nah ikon pasahaton melalui kiris menang transfer, baik kamu ma tambana di bagasan, molo sakap muna sakap tanah yang pasahaton 10.000, bain ma dipudi 10.200. Asa boton ni bendahara manoni lau pasisihon na ikon tu sanduan noni. Akahita na dison di keranjang merah ma, di keranjang napi nasahat ni parhaladu ma tapasahat cianias ni roha. Salinai dongan nanaing pasahaton pangurupion tu akadongata naha susani. Tugu-tugu nami mahamu asa tapasahat ma transferta dengan menambahi 200 di bagasanna. Isarana 10.200 manang 50.200 napa buaon 10.000 ma tupak ta dinasida manang 50.000 ma tupak ta tunasida. Otik alai molo gudang hita pasahaton gabi songon ait mai marbual-bual gabi sipir ni toddi nang dia kadongata. Marsangat matuhata mari di mahita. Yesus dong kami lasroham, Yesus si pangurupim lasroham, hot hapor seaon mi, dohot kos ni rohami, mardong akon Yesus si lasroham, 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 mardong akon Yesus si lasroham, marsinon nang adiho. Minta pakirimoni mardong akon Yesus ilas roham, stongan milas roham, jagaon naton dimi las roham, tiruong mo matotong damenang holong ngai, saleleng di ngolumi las roham, las roham, las roham, mardong akon Yesus las roham, marsinondang maniho bitang pakirimoni, mardong akon Yesus las roham. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuado pandiri bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang hodo haruan ni salut silon leon na dinggandot na saulibasa na molitus. Hupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan na mitu ho. Saya jalom may gabi wap na hukus di jalom. Pasu-pasu may jalara moti. Sa huparsiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami godang di silian leon midi hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gicang, saya Pinar Badia Magwarmu, saya Roma Harazonu,
Saya saut malomoni roham di banua tungaun songon na di banua gicang. Leon mato hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa didongan namar dosa tuhami. Unang hami togian tu pangunjunan. Palu ama hami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamamu. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midao. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tuto di munabi. Amin. Amin. Huriani Tuhan Yesus, kami parhobas di tonga-tonga ni huriata, padita, rabdot parhalado, suang songoni nang aka parhobas non partohonan, pasahaton paingoton tu tonga-tonga ta, ia pandemion, nang penang moruon tu lepel na patuluon, alai ikon jamot dope kita, pakai masker. Jaga jarak, rajin cuci tangan, makan vitamin, jaga kebersihan. Asa unang gabi haba orang disahit kita, ale gabi haba orang di pasu-pasu. Alani sahat matabi nang horas-horas ya kami, tu sudah hamu nahua holongi kami. Ruas surya narong dison. Suang songan di manang di dia hamunat boy terhubung dot kami beribadah marminggu melalui live streaming on jalo hamuma tabi dot horas siap kami parhubas di tonga-tonga ni huriat tahun horas mari hamuna sudi birma todita amin horas. Amin. Maed di mahita siya po ete kamasapulan.